Apwoyo atek tutwal in ameno itye neno Lakwed TV ityeno me nino atini otye obino bota live i Pesce Stadium kare ma tuku pwod otum atuma tuku i rwom me Regional League obedo Gulu City Derby Gulu City Council Football Club obedo tuku team me Gulu United. An wan wangeyo atek twal partnership tye atek i kin Lakwed TV kede Gulu City Council Football Club me neno ni lok kom tuku dongo i tumo me lobo Uganda. Nyinga obedo Rasik Kenneth Kotari, abedo sports analyst me Radio Rupiny, Mono Vision Group Uganda, na dok abedo ngat ame loko pi Gulu City Council Football Club. Ya yom twatwal tim odilo me Gulu City Council Football Club i tua ma obedo alyet i Pece War Memorial Stadium i dyeceng me nino atinni otum gol acel i kom not in favour of team me Gulu City Council Football Club. Man i tuko adita ma obedo tye i rwom me Regional League. Man obedo round me namba aryo i tuko me Regional League ame tye atimere i tum lobo Uganda. Round me acel Pece Stadium en aye hosting nyo Gulu City kare ma otuko i rwom mamalo and this time round me aryo jo tye tuko on home and away basis. Ka fixtures opore ni myero ibed gang myero ituk i paco ento ka away nongo myero iwot away. Oweko pi mano tuko myero onen bene tye i kin tim me ya i Kitgum olwongo ni Rwot KFC nongo myero otukgi ni tim odilo me Super Eagles ento gin pe otani ngap te lokke ni jo miyo free points bot tim odilo me Super Eagles. So i kin peko kene me tye i yelo clubs wa me ya i tum lobo Uganda en obedo lok kom wot. Giwot tye yelogi nus club bote ni pe kede transport me wot ca okene dong gin ame gin timo maber me kuro ka tuku ame nongo bedo pacogi nyo home games. So ca wang tye lokki otum maber i kin team me Gulu City Council Football Club gol acel i kom not and of course jami mapol tye atimere team odilo me Kalongo United otuko odilo aryo me kola akola and oloyo gin ituku ni duc ogoyo gin team odilo me Credo gol aryo i kom acel dadok ne bedo kede kare mono me goyo team odilo me Gulu United and gol aryo i kom acel mono tuku me Regional League ame okatu aworo maca kun ka ineno Overview, Kite ma teams otuku kede. Team odilo me Kitgum Road Ker, Gulu City Council Football Club ogogi awor maca got arye kom not. Kun tye teams okene balo Wica Northern Elephant ame awor maca dok bene kare me mato lut ame ye bot Gulu City Council Football Club gol arye kom not. Kun tye clubs okene ame jo omiyo walk over pien ni gin pe obed kede kare mono me honouring fixtures ma megi. Eno camo tye loki ka in ineno tentatively kite me wi meja tye ocung kede nyuto ni team odilo me Young Elephant ame tye kwede tuko otyeno-ni i Kitgum District gin aye pwod tye namba acel i table standings me Elephant Group kede points 25. Jo me lubo korgi coro coro obedo team me Kalongo United kede points 22 kun team me Gulu City Council Football Club poto namba adek. Mono i kin clubs adek apapat ame tye ka timo atek i Elephant Group i tuko adit me Regional League Return Leg. Well, apat kede mano, dongo lobo tye adwong ame tye ka timere botwa i Gulu City. Of course, kun nongo lubere kacel kwede dul ladit me doro kom tuku i Gulu District, tulongo Gulu District nyo Gulu City Football Association kana me tuku apol tye ma myero odwog cen ame i kingi obedo tuku me fourth kede fifth division. Fourth division nongo tye adwogo i rwom mono me round me namba aryo te lokke ni i nino dwe 30 me dwe me angwen kede nino dwe acel me dwe me abic nongo tuku me fourth division round me namba aryo nongo jo tye agweyo odilo rwom mamalo kana me dong curu curu Fixtures nongo tye tim odilo me Gulu Winterbury yabo kede tim odilo mono me National Youth Soccer Club cawa apar me dyeceng. Tuku nongo tye abege kare me bino i dye lek me Gulu Prison. Apat kede mano, clubs apol ame tye i rwom me Fifth Division jo obedo kede kare me miyogi rukca me neno ni ocoye gin oko dok otyeko gin iculgi. Ka mene pwod pe otyeko cul, nongo gin pe abedo kede kero mono me participating i tuku adit me Regional League ame nongo District Football Association yubo rather Fourth Division kede Fifth Division. Fifth Division games tye ayabere ni i ceng baraja nindo aryo me dwe me abic i mwaka 2022. Now groups aryo en aye abedo ki kare mono me tuku i tuku ame nongo jo atuku i rwom me league acel. Eka apat kede mano clubs ducu ame tye i Fifth Division myero iculgi ni balance gi to zero wek gin obed kede kare mono me participating i tuku adit. Ka in ineno ni malo malo I rwom me Fourth Division watye kede clubs apol ame nongo gin nang tye neno ni olo to myero obed kede kare mono me tuko odilo ame romo bedo kede kare mono me nongo performance aber wek olo to advancing gini. I Fifth Division i Group A watye kede Gulu City FC, Gulu West FC, Lions Roar FC, New Hope FC, Airport FC, Lyec FC, Mass Villa FC, Acholi Pride FC kede New Hope Junior FC mono i Group A. I Group B watye kede War FC, Otye kwede Nala Park FC, Fourth Division FC, Gulu Victory FC, Unified Rock Stars, Bakers Fort FC, Hope United kede Alpha United. Moni rwom me tuku meno tye abino botwa kany i Gulu City but of course i malo malo awoto dok abedo kwede final i rwom me tuku odilo tyen anyira olwongo ni Fresh Dairy Uganda Secondary School Sports Association Games ame team odilo me St Noah Girls Senior Secondary School en obedo oteka inge goyo defending champions team. me Kawempe Muslim gol acel i kom nut. Kawempe Muslim nongo jo mapol tye tipping me kwanyo kikopo man pien obedo gin defending champions me namba acel. Me namba aryo otye gin kede coach ame jo lwongo ni Ayub Kalifan ma obedo national team coach me the She Cranes. So jo oneno ngeco kacel kede otuko ame tuko i national team ame obedo i squad ma team odilo me Kawempe Muslim jo tye kede byek ni nongo gin aye romo bedo tek but of course to the surprise of many waneno team odilo me St Noa o aging ki gol acel i kom not i tuko adit ame obedo ki kare me tuni i agikki awor otyeno i di boma madit me Gulu City. Pwoyo tek tutwal, bed ki kare me lubo wa i YouTube, karacel kede Twitter, karacel kede Facebook, nongo i liking page me Lakwed TV. Apwoyo tek tutwal, nyero Rasik Kenneth Kotari, analyst pi otyeno me nino tinni.